Air bambu. Sejak dari zaman dahulu kala, air bambu dipercaya bisa untuk mengobati badan meriang dan sakit batuk. Real air bambu dengan cara disadap seperti ini ya teman-teman. Dikumpulkan tetes demi tetes airnya. Ini kurang lebih sudah 1 jam lebih mendapatkan hasil air sebanyak ini. Ini sekitar 2 gelas. Dan tidak semua jenis bambu bisa mengeluarkan air ya teman-teman. Ini saya memakai bambu bulung atau bambu yang agak keunguan warnanya. Dan tidak semua batang bambu bisa mengeluarkan air, jadi harus dipilih-pilih. Kalau begitu ditata nggak ada airnya, bisa beralih lagi ke pohon bambu yang satu laginya, ke yang lain.